yawng hpe e ngwipyaw kabu gara ai chyeju ahkying aten rai nga u ga, ngu shakram ai. Ahkying aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ni yawng a ntsa, Karai Kasang a chyeju tutnawng nawng grin nga u ga. Dai ni anhte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la na matu ga baw hku na gaw, dagam kau ai n hkrum u ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, anhte kashu kasha ni, anhte a ma ni, kaji yang gaw grai myit su, kaba wa jang, kanu kawa hpe jam jau jaw ai kashu kasha ni byin ma wa ai, ndai lam gaw hpa majaw ta? Ndai lam gaw Karai Kasang a mungga hte rau anhte kanu kawa ni shadum sharin ai lam n nga ai majaw re hpe anhte mungga hta chye lu ai. Ning rai nna, Karai Kasang a mungga hte shadum sharin ai lam n nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw hpa baw rai wa ta? Mungga hta yu shaloi, dagam kau wa ai hpe anhte mu. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai Karai Kasang a dagam ai anhte n hkrum u ga, dai ni anhte asak hkrun lam hta Karai Kasang jaw da sai sali wunli chyeju kumhpa anhte kashu kasha ni hpe, anhte gara hku sharin achyin lam woi na ta ngu hpe mungga hta matut na n-gun jawm la ga. Chyum laika hta yu shaloi, Samuela laika 1 daw kaba 3, kaji 13 le 14 hpe hti na re. Kaning rai nme law, dai wa a kasha ni tinang hkum shayuk ai du hkra, tinang a n shawp ai yubak mu chye ninglen, shan hpe n hkum kau ai majaw, shanhte a nta masha ni hta ngai tut tut ari jaw na, ngu nna ngai tsun se ai. Dai re ai majaw, Eli nta masha ni yubak gaw hkungga hte shadung kumhpa e sha shaprai lu sai n rai, tut tut rai nga nu ga, ngu nna shanhte a lam ngai dagam kau se ai, ngu wu ai. Ndai mungga gaw Karai Kasang a magam gun rai nga ai Eli nta masha ni hpe Karai Kasang ari jaw ai lam re. Hpa majaw ta ngu shaloi, Eli gaw shi a kasha ni hpe e Karai Kasang a mungga hte n sharin ai ngu hpe anhte ndai gaw mu lu ai. Dai gaw ndai daw kaba 3 gaw yu shaloi, Eli a kasha ni gaw hpa baw rai ta nga shaloi, Yehowa hpe n chye ai. Yehowa hpe n chye ai. Kawa nan magam gun rai nga, kawa nan nan Karai Kasang hpe chye ai wa rai nga ninglen, Eli a kasha ni gaw Karai Kasang hpe n chye ai ngu shaloi, Karai Kasang a mungga hta n tsap ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai lam n nga ai ngu hpe tsun ai. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang gaw hpa baw tsun ai ta nga shaloi, kaning rai nme law, dai wa a kasha ni, tinang hkum shayuk kau ai, tinang hkum shayuk ai kaw du hkra, Eli a kasha ni n hkru n kaja, n shawp ai, matsat shabat awu asin re magam bungli galaw ai hpe, tinang a n shawp ai amu chye ninglen, Karai Kasang a man hta n hkrak ai, n jaw ai ngu hpe chye ninglen, shan hpe n hkum kau ai majaw, Karai Kasang a man hta n shawp n kap ai amu hpe galaw nga ai hpe mu chye ninglen, rai timung, Eli gaw kasha ni hpe shadum sharin ai lam n nga ai, ndai hpe tsun nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, dai ni anhte kashu kasha ni hpe anhte kadai mung tsa ya, kan ni ya, hpaw ya tai u ga, ngu ai kanu kawa gaw n nga na re. Rai timung, dai ni anhte kashu kasha ni byin wa ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, anhte a kashu kasha ni hpe e Karai Kasang a mungga hte rau sharin achyin ai lam n nga yang byin ai. Dai gaw, Karai Kasang a mungga hte anhte kaji ai ten kaw na, dai mungga hte sharin achyin da ai shaloi, dai mungga hte anhte sharin achyin ai rai yang, dai ni anhte a kashu kasha ni dai hku lam yit na, lam dam na n re ngu hpe, dai ni ndai mungga gaw sakse hkam nga ai. Dai majaw Samuela chyawm gaw, kaji ai ahkying ten kaw na Karai Kasang a magam hta shi ap nawng nga ai. Karai Kasang a magam hta shi ap nawng ai. Ndai lam hta e, hpa baw anhte sharin la lu na ta ngu shaloi, Eli gaw kasha ni hpe mungga hte sharin ai lam n nga ai ngu hpe anhte chye lu ai zawn, Samuela kaji aten kaw na, kanu hte rau naw nga aten kaw na, kanu gaw Samuela hpe Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra na lam, Karai Kasang a mungga hte sharin achyin ai lam hpe anhte ndai gaw chye na lu ai. Dai rai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta e, anhte a kashu kasha ni hpe e, Karai Kasang a mungga hte sharin achyin ai lam n nga jang, shadum jahprang ai lam n nga jang, anhte a kashu kasha ni lam dam na, Karai Kasang a man hta matsat shabat awu asin re amu hta asak hkrung mat na re. Ning re ai lam nga jang, Karai Kasang gaw hpa baw rai ta nga shaloi, dai kawa n sharin ai majaw, n tsun ai majaw, n hkum ai majaw, shi nta masha ni hta ngai tut tut ari jaw na, anhte a kashu kasha ni hpe, anhte a asak hkrun lam hta, tsawra ai Hkristu a hpunau ni, dai ni anhte a dinghku ni hpe, Karai Kasang a mungga hta anhte lam woi ai lam n nga jang, Karai Kasang a mungga hte sharin achyin ai lam n nga jang, hpa baw rai ta nga shaloi, anhte a kashu kasha ni shut ai lam mahkra gaw, kanu kawa kaw wa hkra ai ngu hpe anhte chye nu. Dai majaw ga malai langai mi nga ai. Tabe makau, siya kau, tadimi makau, mi ba kau, ngu ai, myen ga malai. Dai majaw, dai ni anhte kashu kasha ni ra rawng ai lam gaw, dai ni anhte kanu kawa ni a majaw re. Hpa majaw kanu kawa ni nan nan Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam n nga yang, anhte kashu kasha ni gara hku na Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa na lam n nga ai. Dai majaw kaba ni tsun ai ga malai langai nga ai. Kanu kawa ni hkri hpa sha yang, kashu kasha ni wa makrim ai, nga i. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte galaw dat ai lam mahkra gaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta nang tatut mu lu na ni? Mungga hpe yu shaloi gaw, dai re ai majaw, Eli nta masha ni yubak gaw, hkungga hte shadung kumhpa e sha, shaprai lu sai n rai. Karai Kasang a man hta shut hpyit ai, ngu ai, Karai Kasang a mungga hta asak hkrung ai lam n nga ai, Karai Kasang hpe shut hpyit ai mungga hpe shut ai, awu asin Karai Kasang hte seng ai lam hpe awu asin matsat shabat ai. Dai ni na ahkying aten hta rai yang gaw, hpa baw de bung ai ta? Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte hkam la lu nga ai, Karai Kasang hpe anhte malap mali re ai, Karai Kasang a chyeju hpe n gawn n sawn re ai. Karai Kasang a mungga hpe anhte n gawn n sawn re ai, ndai lam gaw, dai ni Eli a kasha ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam n nga ai hte bung ai. Ning re ai ni na asak hkrun lam hpe, ning re ai ni a kashu kasha ni mahkra, ning re ai ni a shawng lam mahkra hpe Karai Kasang gaw hpa baw di chye ta? Dagam kau chye ai. Dai majaw, dai ni anhte dagam ai kaw n hkrum u ga, dagam kau ai n hkrum u ga, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe, dai ni anhte hkum anhte nan nan Karai Kasang a mungga hta noi nga nna, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga hte azin ayang sharin ga, mungkan hpaji kade je de mung, mungga hpaji n rawng yang, ndai wa na asak hkrun lam gaw hkrat sum nga na sha re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe, nang ngai mungkan hpaji sha shakut ya taw n re sha, mungga hpaji Karai Kasang a lam hpe mung, dai ni anhte chye na hkawn hkrang nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte asak hkrung ai kashu kasha ni rai wa na matu mung, dai ni anhte kanu kawa ni a lit rai nga ai. Dai ni anhte kashu kasha ni hpe anhte kanu kawa ni Karai Kasang a mungga hta tut tut e sharin achyin ai lam n nga jang, hpa baw tsun ai ta, anhte a shut hpyit ai lam gaw, Karai Kasang a man hta e anhte gade mi akyu hpyi timung, lachyum n pru ai, ngu hpe ndai gaw mu lu ai. Dai majaw, nkau kanu kawa ni akyu grai hpyi na re, akyu hpyi magang anhte kasha ni hten magang re, hpa majaw ta, dai ni anhte na asak nang hpang hkrat masai, hpang hkrat masai. Karai Kasang a mungga gaw anhte yu shaloi, Karai Kasang gaw Eli nta masha ni hpa baw di ta nga shaloi, shanhte a shut hpyit ai lam gaw da, hkungga hte shadum kumhpa e sha shaprai lu ai n rai. Dai rau sha n mai ai, dai rau sha shaprai lu. Tut tut rai nga u ga, ndai shut hpyit ai lam gaw tut tut rai nga, Karai Kasang gaw ndai shut hpyit ai n hkru n kaja ai kaw nan tawn kau dat ai. Dai rai majaw gaw, hpa baw tsun ai ta? Shanhte na asak hkrun lam mahkra gaw, ndai hku matut na byin taw u ga, ngai dagam kau se ai, ngu wu ai. Karai Kasang dagam kau ai. Dai rai majaw gaw, Eli hte Eli a ginhkadum nta masha ni a prat jahtum ai lam n tsawm mat ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam n nga ai kashu kasha ni lu da ai. Dai ni Karai Kasang hpe chye ai kawa nan rai nga ninglen, kashu kasha ni hpe e Karai Kasang a mungga hte sharin achyin ai lam n nga ai majaw, rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai rai majaw gaw, Chyum mungga langai mi hta hpa baw tsun ai ta nga shaloi, 119 lang na shakawn kungdawn kaji 9 hta e, shabrang wa gaw shi a lam pra nga u ga, kaning rai na rai ta? Na a mungga hte maren sadi nga yang, rai na ra ai. Anhte a asak hkrun lam yawng mahkra hta, Karai Kasang a chyeju hta galu kaba wa na matu gaw hpa baw ra ta nga shaloi, Karai Kasang a mungga hte maren sadi sahka nga yang rai na ra ai. Karai Kasang a mungga hte maren sadi sahka ai. Dai majaw anhte na asak hkrun lam, dai Karai Kasang a mungga hte maren sadi sahka lu na matu gaw, dai ni anhte a kraw hta Karai Kasang a mungga rawng ra ai. Karai Kasang a mungga, anhte a kashu kasha ni a kraw hta Karai Kasang a mungga rawng wa na matu gaw, nambat langai, dai ni kanu kawa ni a lit rai nga ai. Dai ni anhte kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga hte anhte lam woi ai, sharin achyin ai rai jang, dai ni anhte a kashu kasha ni gaw Karai Kasang grai jai lang wa ai. Anhte a asak hkrun lam hpe Karai Kasang a mungga hte shading sharai yang, dai ni anhte a asak hkrun lam hpe Karai Kasang a mungga hte maren sadi sahka nga yang rai na ra ai. Dai ni anhte a shawng lam mahkra tsawm htap wa na matu hpa baw ra ai. Karai Kasang a mungga langai mi ra. Dai Karai Kasang a mungga sha n rai yang, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang hpa baw rai wa ta, dagam kau na. Dai majaw, anhte a asak hkrun, anhte a ginding hku ni, anhte a kashu kasha ni, asak hkrun lam mahkra Karai Kasang a dagam kau ai n hkrum u ga, hpa baw di ra ai. Anhte a kashu kasha ni asak hkrun lam mahkra hte dai mungga hte sadi sahka nga lu na matu, kaji ai ahkying ten kaw nna, naw ram nga ai ahkying ten kaw nna, Karai Kasang a mungga hte nang, ngai, kanu kawa wa nan, sharin achyin let tatut Karai Kasang a mungga hte lam woi nga ga. Dai rai jang, dai ni anhte a kashu kasha ni, anhte a dinghku ni, Karai Kasang a dagam ai ngu ai tsinyam kaw na anhte lawt na re. Dai majaw Karai Kasang a dagam ai tsinyam hpe hkrum sha ai Eli nta masha ni mahkra gaw hpang jahtum prat htum ai n tsawm mat ai. Dai majaw anhte dai kaw n lawm u ga, lam shagu lam shagu hta Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai kashu kasha ni law law nga wa nna, Karai Kasang hpe kabu shangun lu ga, anhte kanu kawa ni nan, dai ni anhte kashu kasha ni hpe dai mungga hte sadi sahka lu na matu, Karai Kasang a mungga lam hta anhte sharin achyin kau na mungga hte n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang matut shaman u ga.